Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ekkán Burmese zubanor ekkán news loi aiccí. Tóile añárar Arkanor bútoror zulumor headmaster ókkol, zulumor member ókkol, zulumor cíyardar ókkol hontará, iín añára ekkán Borma zubanor newsottún añára fúniyum, fúni baade añára ehsas goríyum, añára ziín niki matá tákiyóre bekuf boni roiyí, suk táki andá boni roiyí, han táki nafang boni roiyí, añára iíne gom gorí fúniyum. Hás gorí Arkanor bútore ziín niki mozulum Rohingya koum asó, iíne han bóri fúniba, onorá zulum hon torika loiyóre hoódde, halla bóli hoódde, hontarálla bóli hoódde. Hotá buzí faijjó niya? Tóile aññí no kessú no hoiyúm, aññí namó no hoiyúm, hamó no hoiyúm. Tóile ekku mottot fura details só onorá sai faribá, fúni faribá. Yiánor mazé beci behétor óibo. Kiyólla iín zeçíyar ziníc, éntu zodi sailé añárár gín ar faça hotá no óibo. Tóile añára zodi hoilé onorálla faça hotá óibo. Bormís zubanor mazé zodi hoódde zai óile tuáñrálla holizar buçó óibo. Hotá buzí faijjó né? Rohingya zubanor gín onoráre hotá hoóde no, onorár loiyóre mockari dón goródde. Hotá buzí faijjó né? Mor báiyain, guccá no óiba. Cúkuriya, aññí deri no gorí onoráre Bormís zubanor ekkán news onoráre daháiyum, fúnaiyum. ရိုဟင်ဂျာ လူငယ်လူကြီးအကုန်လုံး နားထောင်ကြပါဦးလို့ ကျွန်တော် မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ ဒီမှာကရေးထားတာ မြန်မာနိုင်ငံ Arakan State နဲ့ မောင်တောမြို့နယ်လို့ ပြောထားတယ်နော်။ ဒီမှာ This message from the Rohingya United Group ရေးထားတယ်နော်။ ဒီမှာ ရခိုင်အကြမ်းဖက်သမား AA နဲ့ ပူးပေါင်းနေသော ရိုဟင်ဂျာလူငယ် ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ နံပါတ် 1 ဘိုလိုတဲ့ ဖာယံဖူရို ရေးထားနော်၊ ရွာနာမည် ရှိမှာပေါ့ဒါနော်။ နံပါတ် 2 ကတဲ့ ဟာလင်း၊ ဟာလင်း ဟိုဟာ ရွာနာမည်တော့မပြောတော့ဘူး၊ ဘယ်သူလဲ ဘာ ရွာနာမည်လဲ မသိဘူး ကျွန်တော်လည်း။ နံပါတ် 3 ကတော့ မောင်မင်းနိုင်တဲ့၊ မောင်မင်းနိုင် ဗမာနာမည် ရေးထားတယ်နော်။ ဒီမှာ ဗမာနာမည် ရေးထားတယ် ဒီမှာနော်။ ဗမာနာမည် ရေးထားတယ်။ ရွာနာမည်ကတော့ ကရီဖရာတဲ့၊ ကရီဖရာ၊ ကရီဖရာလို့ ရေးထားတယ်နော်။ နံပါတ် 4 က မမတ်ဂျိုဟာ၊ မောင်ဂလာဖရာ။ နံပါတ် 5 ကတဲ့ ရှော့ဖီအာလောင်၊ ဘွဲလာဖရာ။ နံပါတ် 6 ကတဲ့ ဒီမှာ ဗမာစာနဲ့လည်း ရေးထားတယ်။ မလာဝီ လို့ရေးထားတယ်၊ အင်္ဂလိပ်စာနဲ့လည်း ရေးထားတယ်။ အိမ်ဘွဲတဲ့ မောင်စိုး၊ မလာဝီ မောင်စိုး၊ ဖာယံဖူရိုလို့ ရေးထားတယ်နော်။ ပြီးတော့ အောက်က ရေးထားတာ ဘယ်လို ရေးထားလဲ။ ရခိုင်အကြမ်းဖက်သမား AA နဲ့တဲ့၊ AA နဲ့တဲ့ ပူးပေါင်းနေသော ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ ရခိုင်အကြမ်းဖက်သမား AA ကိုတဲ့ သတင်းပို့ပေးနေသော ရိုဟင်ဂျာ လူငယ် ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ တရွာလုံးတဲ့ လူပေါင်း 50 ခန့်ကိုတဲ့ စုဆောင်းပြီး ဆင်းရဲသားများကို ဒုက္ခမျိုးစုံ တွေ့ရှိပါတယ်လို့ ဒီမှာ တွေ့ရှိပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်နော်။ ဒါက ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီစာက ကျွန်တော်တို့ ရေးထားတယ် မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ သိတာလည်း မဟုတ်ဘူးနော်။ ဒီစာက မြန်မာနိုင်ငံ Arakan State ကတော့ Arakan State က လူငယ်တွေ ရေးပေးတာနော်။ ဒီမှာ ရေးပေးတော့ စာပို့လိုက်တာ ဒီနိုင်ငံခြားကို ပို့လိုက်တာနော်။ ငါ တစ်ခွန်းနှစ်ခွန်း ပြောချင်တယ်။ ဒီလူကြီးကိုနော်။ ဒီမှာ ရေးထားတာက မလာဝီလို့ ရေးထားတယ်နော်။ မလာဝီလို့ ရေးထားတယ်။ ဒီမှာ မလာဝီဆိုတာက အစ္စလာမ်ဘာသာမှာ အစ္စလာမ်ဘာသာကိုးကွယ်တဲ့ စာရေးဆရာလည်း ဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့ စာရေးဆရာ ဖြစ်ပြီးတော့လည်း ဘာသာရေးမှာပါတာ လူကို မသတ်ရဘူး၊ မနင်းရဘူး၊ မဆဲရဘူးဆိုတာက အစ္စလာမ်ဘာသာထဲမှာ ပါပြီးသား။ ပြီးတော့လည်း မလာဝီလို့ နာမည်ရေးထားတယ် ဒီမှာ။ မလာဝီကလည်း ဘာလုပ်နေလဲ။ ဆင်းရဲသားတွေကို နှိပ်စက်နေတယ်၊ သတ်ဖြတ်နေတယ်၊ ဟိုဟာ အကြမ်းဖက် AA ကိုလည်း သတင်းပို့နေတယ်၊ ပိုက်ဆံနှိပ်စက်နေတယ်။ သိလား။ မလာဝီ အများမပြောချင်ဘူး။ ဟောပြီးတော့ ရခိုင်အကြမ်းဖက်သမားကိုလည်း ဟိုဟာ လူစုပြီးတော့ ဘယ်လိုမျိုးလုပ်နေလဲဆိုတာကို တရွာလျော်လဲ လူပေါင်း 50 ကိုလဲ စုပြီးတော့လဲ ဘာလုပ်နေလဲ။ လူ နောက်တဲ့ ဆင်းရဲသားတွေကို ရှိတာကို ဘာလုပ်နေလဲဆိုတာ ပိုက်ဆံ ဘာရေးထားလဲ မသိဘူး။ ပိုက်ဆံလဲ ပိုက်ဆံ ရိုက်နေတယ်လဲ ပိုက်ဆံရိုက်နေတယ်။ ပြီးတော့ အိမ်မှာရှိတာ ပစ္စည်းဥစ္စာကို အကုန်လုံး လုယူနေတယ်လဲ ဒီမှာ ရေးထားတယ်။ ဒီမှာ နာမည်လေး တခါလေး နာမည်နဲ့ အကုန်လုံး ပါပြီးသား။ ထပ်ပြီးတော့ ပြောမယ်နော်၊ ထပ်ပြီးတော့ ပြောမယ်။ နံပါတ် 1 ကလည်း ဘိုလို၊ ဖရန်ဘိုလို၊ ဖရန်ဘိုလိုလို့ ပြောထားတယ်။ ဖရန်ဘိုလိုက ဘာရွာလဲ မသိဘူး။ အရခိုင်စတိတ် မောင်တောမြို့နယ်လို့ ပြောနေတယ်။ မောင်တော နောက်ပိုင်းမှာ ရှိပါမယ်နော်။ ပြီးတော့ ဟာလီနဲ့ နံပါတ် 2၊ နံပါတ် 3 ကလည်း မောင်မင်းနိုင်နဲ့ ကျားဒီဖာရာနဲ့ နံပါတ် 4၊ နံပါတ် 4 ကလည်း မမော ဘာရေးထားလဲ မသိဘူး။ မမေဂျူဟာ၊ မမေဂျူဟာနဲ့ မင်္ဂလာဖာရာ၊ နံပါတ် 5 က ရှော့ဖီအာလောင်း ဗိုလ်ချုပ်ဖာရာ၊ နံပါတ် 6 ကလည်း အင်ဗွီမဆူ မလာဝီပေါ့၊ မလာဝီ မဆူ ဖရန်လာ ဖရန်ဘိုလိုလို့ ရေးထားတယ် ဒီမှာ။ Cúkuriya báiyain, onora tó fúni faijjó, añíyo fúnilam. Toi Ruáingga koumoré Arkanor zobinor mazé Mog bagi Aiccámpa ókkolóre átot loi, militherire átot loi, miyó zoun, miyó zoun zulum gorédde hontará hontará, ei ítarar endilla aró asé. Tóile eçé lek ói aiyé aró hom laikké dé. Aró asé, beci asé aró. Aró ebbe homot 20, 30 zon, 40 zon foijjonto táibo. Eçé ude sózon ena. Sózon ín godfather eri eçé decór bútore asé dé, sózon ín eri. Toi ehón Arkanor bútore asó dé, hás gorí Mongdu Busidongor mazé ziín niki asó, onorá dhairek ítarar hotá fúni fúniyoré eéngorí, eéngorí fiça hái faroddiya. Eéngorí fiça nahái baittá falla. Ar endilla fiça iín ódode 25 Ogostot soillé. 25 Ogostot soillé. Yá añáráre eéngorí thani tulí loiya no accíl, hom accíl, sóro saman hom accíl, kowot hom accíl, fuain táile ki óibo? Mane, tañára toó fiça háiyoré decór baire giyói. Yían mazé no tiyai añára. Decór bútore no tiyai. Zodi aziya zodi añára zodi decór bair zodi no óitam, Bangladecór muhajir kemp mazé ze jenosaid gorér, e genocide hín no háitam. Arkanor zobinor mazé abbar aiyóre zulum goríbolla cómoi yián no faitó. Honó hálotot no faitó, añára zodi decor baáir no óitam bóli. Beggún tuáñrar de añár kosúri. Añára ze zendila fari índila, zendila gorí bordac gorí fari índila gorí, añára zodi decor bútore tákitam, añára decor bútore zodi fíañore zendila uiththílam, índila fíañ uçát zodi tákitam, honó hálotot añáráre ar muúntu e zulum ibá gorí no faittá. Toi yían no gorí no gorí añáráttu koum no accíl, yían eçé hodún hodún Ruáingar bútore hodún hodún maincé eén hoil. Añára ki loiyóre mukabela goijjúm? Añárattún 100 zonottú uddúa uggúa hátiyar no accíl, nái. Añára ki loiyóre mukabela goijjúm? Doñl loi, súri loi, laçí loiyóre añára keéngorí mukabela goríyóre nizor zannán diyúm? Eén hoil. Accá, yíano manilam. Ehón ki hoódde, ehón ki óiye de, onorá zano, añárattún ar bicí zano. Onorá Arkanor bútottu hoódde, macállah, hodún hodún maincé hoódde eriya. Macállah, añárar koumor fuaindóttu zeddúr néki cókticali óiye, zeddúr néki kuwot óiye, Allar rahámot, e Ruáinga koum zeddúr néki Arkanor bútore asé, ekzone zodi tinnúa tinnúa hátiyar loileyó no furaibó. Alhamdulillah. Eén goríyoré kuwot óiye. Eén hoódde noní. Ar í maincé hoór hoór, ar zibá néki amir asé, amire yó hoiyé noní. Tuáñra baáre óite, bútore óite, zedún néki nojuwan ókkol asó, edún beggún gólo bái. Tuáñralla samanor hom nái. Eén hoór noní. Añára e doijjal ókkolor hotá fúni fúni, bacca ókkolor hotá fúni fúni, iín Arkanor zobinor né, Arkanor zobinor mazé iín Bangladecóttu aiccé, ar kessú oinno oinno zagattú aiccé, endila endila aiyóre Arkanor zobinor mazé tará bocót bari goijjé dé. Iín zerbadi bacca. Étolla bacca ókkolóttu bacca hotá beci. Ítarattú de honó dec no lager. Tuáñra ítarar hotá fúni eéngorí fiça hoódde bazi ókkol. Astagfirullah. Añára onorá zodi fiça no háibolla zodi mon sailé, añárattún ehón uddúa onorá ezzone tinnúa tinnúa átiyar loiyóre átiyar no fúraibóu de saman. Ruáingga koume dola goijjé dé. Ruáingga koumor fuainde meénnot gorí dola goijjé dé. Tuáñralla ude. Ude gal baijjar de noó Ruáinggar fuainde. Ruáinggar fuainde ude nizor decólla, inde kouwot dola goríbolla, kouwotolla bóli, inde meénnot gorédde házar házar lak lak báiyain asé. Fet furainiré fet furaini no dahár, hañdaré hañdani no dahár. Meénnot gorát asé, goru goré fán. Tarforó ítarar meénnotoré tuáñra honó hálotor mazé ek zora bór dam no dór. Acá gorír de muúntu aindar mazé onorá iínor mutalek dam diba bóli aññí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.